I had another nightmare. Go back to sleep, honey. Everything will be all right in the end. Sonidos de domingo. Un espacio sonoro donde podrás escuchar y experimentar construcciones sonoras que te llevarán a lugares llenos de vida y emociones. Desde mi realidad, doy un salto cuántico a la ficción y entro a un mundo sonoro nuevo. Colócate tus audífonos, sube el volumen, cierra los ojos y prepárate a entrar en la escucha atenta. Sumérgete y deja volar la imaginación. Sonidos de domingo. Iniciamos una nueva aventura sonora en este podcast Sonidos de Domingo. Las huellas sonoras se deben proteger, pues constituyen el patrimonio imperecedero en el tiempo que marcan una época y que hacen única a la vida acústica de cada lugar y que repercute en cada individuo, tanto en su vida emocional como identitaria. Bajo esta premisa, inicio mi búsqueda de sonidos que definen lugares, o como en este lenguaje, el paisaje sonoro de cada lugar. Es cuando me topo con lo más importante sin duda también, su gente, los habitantes en distintas y particulares actividades que dejan a su paso infinidad de sonidos propios y característicos. Sus voces como instrumento me dejan relatos llenos de signos que representan cada una de sus vivencias. Es cuando despierto y entiendo que mi búsqueda está definida y de alguna forma decirlo como proteger lo que el tiempo a su paso hace olvidar y que se pierde y difumina, obviamente refiriéndome a lo sonoro. Desde mi perspectiva, al crear mi concepto sonoro, busco recrear en un tiempo definido cada espacio, ambiente y testimonios hablados de los habitantes, integrando el paisaje sonoro con su gente en una sola obra que representa un viaje para la imaginación, una nueva forma de conocer y apreciar el entorno en lo que denomino finalmente como paisaje sonoro natural. En este tercer capítulo viajaremos por el litoral de Lima y visitaremos el puerto del Callao, el barrio La Perla y sus pescaderías. Encontraremos increíbles sonoridades muy particulares de este entorno. Colócate tus audífonos, sube el volumen, cierra los ojos y prepárate a entrar en la escucha atenta. Sumérgete y deja volar la imaginación. A 2.52 soles. 2.52 soles. Sí, también con morado. Verdadero.
El menú, entonces hubiese enseñado parihuela, menú criollo, me gusta. Un kilo 160, 44, 39.
camino por 10 ya para ir. Ya está bien. ¿No me lo puedes pasar o después de primero? Ya. Entrando para acá. Ay, tiene que acabar ya. Si te gustó el programa, regálame un like, comparte el capítulo con tus amistades, sígueme en mis redes sociales Facebook, YouTube, Instagram y TikTok. Búscame como Sonido de Domingo. Escríbeme y contacta mi correo domingosonido1968@gmail.com. Nos volveremos a reunir pronto en otro capítulo de Sonidos de Domingo.